Balibó, Balibó, rai ida dook husi ha'u-nia rai. Balibó. Exelénsias no señór sira, konvida ita-boot sira, halo favór, ita bele tuur. Ekipa tomak standby, transmisaun direta iha minutu 3 nia laran. Lokraik di'ak ba exelénsias no señór sira, no mós ba telespetadór sira hotu ne'ebé mak iha uma, iha Timor-Leste no mós. Benvindu mai ita-nia serimónia lansamentu loron tuga serimónia hirak-ne'e organiza husi Conselho de Imprensa de Timor-Leste, no mós Centro Nacional Chega. Iha komemorasaun ida-ne'e, bazeia mós liuliu ba ita-nia loron nasionál, liu mak estabelese ona liuhusi ita-nia rezolusaun númeru 18/2022 nian. Ha'u-nia naran Alberto Piedade, ne'ebé mak sei sai hanesan mestre ba serimónia ba ita-nia mai ne'e. No atu hahú ba istória média nian iha Timor-Leste. Ita hotu nia basa liman. Obrigadu ba ita. Hakru'uk no hana'i ba Na'i Maromak leten aas ba. Hakru'uk ba foho, Maromak leten aas ba. Hakru'uk ba foho no rai ida-ne'e nia na'in. Hakru'uk ba matebian sira ne'ebé mate ba rai ida-ne'e. Ha'u-nia respeita, Sua Exelénsia Ministru no membru governu sira. Prezidente ho nia autoridade lokais sira. Ita bele hamutuk iha ne'e hodi komemora loron liberdade da imprensa. Obrigadu. Obrigadu wa'in ba señór Francisco, nu'udar sasin moris ba Balibó Five ninian. Ita-nia basa liman dala ida tan. Exelénsias no señór sira, no mós ba señores telespetadores sira hotu ne'ebé mak iha uma, ne'ebé sei nafatin sintoniza ka asiste ita-nia transmisaun direta husi Balibó, hodi komemora loron, ka lansamentu Loron Nasionál Liberdade Imprensa ninian, ne'ebé mak agora daudaun, la'o daudaun hela iha Balibó. Tuirmai, konvida ho respeitu Prezidente Konsellu Imprensa, señór Virgílio da Costa, atu hato'o ninia diskursu. Halo favór. Guterres, sin, deskulpa. Obrigadu ba oportunidade, respeitu ba Na'i Ministru, na Prezidénsia do Konsellu Ministrus, Vise-Ministru Estatál, ba Prezidente Autoridade Munisípiu, Komandante PNTL, Munisípiu Bobonaro, Administradór Postu Administrativu Balibó,